Inuugujoq, sapaatip akunnera Folketingimut qinersiviusoq naaginnaleqaaq. Qinersinermullu tunngasut sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta saqqummiunnerini sammingaatsiassavagut. Kisianni aamma soorunami allanik nutaarsiassaateqarpugut. Isiginnaarluarisi. Aaja Chemnitz Larsen, Aki-Matilda Høegh-Dam nunatsinniit Folketingimut sinniisuutitaralissavagut. Folketingimut pingasunngormat qinersinermi nunatsinni partiit taaguunneqarnerpaat tassaapput Inuit Ataqatigiit aamma Siumut. Qineqqusaartunilu Aaja Chemnitz Larsen 5686-inik taaneqarluni taagorneqarnerpaavoq. Inuit Ataqatigiit 6881-inik taaguunneqarpoq. Sassartitaallu Aaja Chemnitz Larsenip taamaalilluni Folketingimi sulinini nangeqqissinnaalerpaa. Sinniisussatut siullertut Inatsisartunut ilaasortaq Sofia Geisler inissippoq. Siumut 6058-inik taaguunneqarluni Kalaallit Nunaanni Folketingimut inissat aappaat pivaat. Sassartitaat Aki-Matilda Høegh-Dam aamma taaguunneqarluarpoq. Taassumunnga taasisut taasinerit affai sinnerlugit tassalu 3467 taasimmata. Siumumi sinniisussatut siullertut inissippoq Jens Erik Kirkegaard. Nunatta Qitornai sinnerlugit sassartoq Aleqa Hammond 1607-inik taaguunneqarpoq taamaalilluni Folketingimut qinigaanngitsoorluni. Folketingimut qinigaanngaaq 22-nik ukiulik Siumumeersoq Aki-Matilda Høegh-Dam qinikkatut suliartortussanngorpoq. Folketingimi politikkikkut sulinissamini iseqatini suleqatigilluarnissaa pingaaruteqartoq taanna isumaqarpoq. Aki-Matilda Høegh-Dam Folketingimi sulinissaminut piareersalereerpoq. Pingaaruteqartorujussuuvoq siulliussallugu ingerlaannaq isumaqatiginninniarnerit aallartissallugit. Tassani soorunami aamma tapersersukkatsinni Socialdemokratini Mette Frederiksenikkut oqaloqatiginissaat, tassami tapersiinikkut aamma suleqatigiinneq pilertarami taava suleqatigiissutigut eqqartussavagut. Folketingimi partiit allat aamma suleqatigisinnaanissaat anguniarlugu isumaqatiginninniarnissaq aamma isumaginiarpaa. Aammali Folketingimi ilaasortaatitarput aamma aappaa, Aaja Chemnitz Larsen uangalu oqaloqatigilluarnissarput pissutigalugu marluinnaanitsinni nunarput sullittussaagatsigu sutigut tamatigut. Taava aamma taakku ataatsimiinnerit aallartinnginnerani uagut naapilaarumaarpugut eqqartueqatigiillutalu. Folketingimi sulinermi ataatsimiititaliani ilaasortaatitaqarnikkut sulianut sunniuteqarluarsinnaaneq anguneqartarpoq. Aki-Matilda politikkikkut sulinermigut angorusutarpassuaqarpoq. Retsudvalgimik tunngasoqutigisorujussuuara, ingammik aamma politeeqarneq sisak assigisaallu aamma qineqqusaarutsinni uummateqarfinnillu ilaammata. Kisianni aamma pingaaruteqartittorujussuuara nunanut allanut suleqateqarnissamut. Tassani aamma ataqatigiittorujussuugami niuernissaq. Taamaammat soqutigivara aamma nerisassanik tunngasunik aamma ataatsimiititaliami peqataanissaq. Assigisaallu aamma allarpassuit soqutigigaluarpakka. Nunatsinni arfanniarnermut tunngasunik arfanniarnermut ataatsimiititaliarsuarmi, tassa WC-mut, nunarput peqataatitaqalernissaa Aki-Matildap Socialdemokratineersoq Mette Frederiksenimut kissaatiginiagaanut ilaavoq. Qularinngilaalu piumasani uteriiserluni piviusunngortinniassallugu. Qujanaq. Folketingimut qinigaasup aappaa qinersivimmi kingullermi misilittagaqarlualereersup Inuit Ataqatigiinneersup Aaja Chemnitz Larsenip suliassani ingerlatilereerpai. Suliartorunilu suliassaani siulleq tassaavoq partiit assigiinngitsut suleqatiginissaat. Aaja Chemnitz Larsen Folketingimut qinigaaqippoq. Det er enormt rart at vide, hvad man går ind til den her gang. Suna iserfiginerlugu nalunagu iluaqaaq. Kingullermik taamaannginnama. Maanna aallartinnissanut piareeqqarsuarpunga. Sulininilu aallartereerlugu unnerpoq. Så jeg har allerede taget fat i en række partiledere, som jeg har skrevet til dem og sagt, at vi gerne vil samarbejde. Partiit siuttui arlaqartut suleqatiseralugit allaffigereerpakka. Isumaqatiginninniarnerit ulluni aggersuni pisussat Aaja Chemnitz Larsenip pissangatigai. Sunniuteqarniarnissarlu pingaartippaa. Hvordan kan vi være med til at sikre, at Grønland også bliver tænkt ind i det? Kalaallit Nunaata ilaatinneqarnissaa qanoq ililluta qulakkeersinnaavarput. Ilaatigummi immaqa Socialdemokraatinit Kalaallit Nunaat pingaartinneqarneq ajortoq misigereerparput. Taamaattumik pingaartorujussuuvoq danskinut naalakkersuisunngortussanut erseqqissaassutigissallugit soorunami naalakkersuisunngortitsinermi ilaassalluta taamatullu politikkimik suliaqarnermi sunniuteqaqataasinnaalluta. Aaja Chemnitz Larsenip politikkikkut anguniakkani tassalu politiini isertitsivinnilu nakkutilliisut aningaasarsiaat qaffanneqarnissaat kissaatillu allat Mette Frederiksenimut angutereersimallugit oqarpoq. Piviusunngortinnissaanullu qularuteqanngilaq. Det er en tredjedel af Grønland, der har stemt på Kalaallit Nunaanni innuttaasut pingajorarterutaat IA-mut taasipput. Aamma Kalaallit Nunaanniit Folketingimi partii annerpaajulluta. Soorlu aamma kalaallit taasisartut pingaartinneqarlutik tiguneqassasut. Folketingimut iseqatini Siumumeersoq suleqatigilluarnissaa kissaateqarfigaa. Suliassaqaqaami. Jeg håber jo på et godt samarbejde med repræsentanten fra Siumut. Siumut sinnerlugu qinerneqartoq suleqatigilluarnissaanik kissaateqarpunga. Suliamillu tunniussisinnaaneq pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassami ulluni aggersuni ulapittussaavugut. Siumut siulittaasuat aamma Inuit Ataqatigiit siulittaasuat qinersinerup aqaguani maani aallakaatitsivimmi pulaartoraagut. Siumut Folketingimut qinersinermi siuliani sanilliullugu 8,6 procentimik kinguariarsimavoq. Tamanna sumik peqquteqarnersoq siulittaasoq aperigatsinni ima akivoq. Aap, siullermik tassa qujanaq pilluaqqusinnut aamma sinerissamiit taakkua qinersisartorpassuugut aamma qujassutissaqarfigerusuppagut inuusuttortagut taama tapersersortigimmassuk. Tassami Siumuminngaanniit pingasut inuusuttut sassartippagut. Aammalu taanna uani kisitsisinut tunngatillugu ila nutaaginnavigami taakkua tamarmik. Taamaammat kisitsisit tassiinnartaatigut nikitseqarsinnaavoq. Taamaattorli aamma oqarusuppunga Aleqa Hammondi Siumumi tassa kingullermik sassarpoq aamma qinerneqangaatsiarluni. Taakkulu aamma qinersisigut ilaatigut Nunatta Qitornaani tassani malinnaallutik ingerlasimapput. Procentinngorlugu taakkua tassa assigiippajaarput. Taamaammat uanga ernumassutissaqanngilanga tassiinnartaatigut nuannareqaara qinersisarpassuugut aamma inuusuttunut tassani Aki-Matildamut, Ineqimut, Jens Erimullu, Ulrikkamullu taasisut. Minnerunngitsumik aamma inuusuttut partiit allaninngaanneersut sassartut taaneqarnerat nuanneq. Tassa kinguaariit nikikkiartuaarneranni tassani malunnarsivoq. Múte, ilissi aamma pilluaritsi, aamma ilissi kinguariaateqarsimavusi tassa minus 4,9, sooruna? Tassa siullermik uangattaaq qutsavigiumavakka siullermik qinersisartut tamaavimmik partiinut kikkunnulluunniit taasiartorlutik ippassaq tamatta oqartussaaqataanerannut aamma sunniuteqaqataanissaminnik periarfissamik atorluaammata. Tassa assigiinngitsunik immaqa tunngavilersorneqarsinnaavoq, kisiannili partiit nutaat pilersimanerat Folketingimi qinersinerup kingullermut sanilliullugu tunngaviit ilagisinnaavaat, aamma tunngavippassui allat taagorneqarsinnaapput, kisiannili tulluusimaarutigisara tassaavoq Inuit Ataqatigiit, tassa aamma partiit nunatsinni annersaraligaat, tassanilu innuttaasuninngaanniit tatigineqarluni katersuuffigineqartoq. Taava Inuit Ataqatigiinninngaanniit suliassat suut aallartinneqassappat Folketingimi? Tassa pingaarnerpaarpaaq tassaavoq nunatsinninngaanniit massakkut aallartitassat marluusut suleqatigiilluarnissaminnik tunngaviliinissaat, taannalu aallartereeraat ullumikkut nalunngilara, ippassarlu aamma oqaloqatigiinnerat aallartisareeraat. Tassanngaanniit aallaaviup pitsaanerpaat nunatsinni suliarineqartariaqarpoq. Qineqqusaarnermi katersorlugit aamma anguniakkat ataatsimoorfigut taakkua suliarisariaqarput nunarput sinnerlugu Folketingimi suliartornermi. Ilaatigut politiit eqqartuussiveqarnerup iluani aammalu pinerluttaalitsitsinermut suliaqartut akornanni, anstaltinilu suliaqartut akornanni akissarsiat assigiinngissutaarnerisa assigiilernissaat, suliap ataatsip assigiimmik aningaasarsiaqarfiulernissaanut suliat assersuutaannaapput, suliarparujussuupput suliarisariaqakkagut nunani allani aamma politikkimi tunngaviit pitsaanerusut uagut nammineq nunatsinni aqutsineq tigusariaqaleratsigu tassuuna. Kim Kielsen, Siumukkormiut Folketingimi suna suliarissavaat? Aap, siullermik Múte naqqilaarusuppara. Siumut tassa partiinik anginerpaavoq nunatsinni. Folketingimi qinersinermi Inuit Ataqatigiit anginerpaavoq. Siumut uani Folketingimi taakkua suliassatsinnut tunngatillugu ersarissumik Aki-Matildap oqariartuutigivai, tassa nunanut allanut tunngassuteqartut, politiinut tunngasut, inuussutissarsiornermut tunngasut, aamma nerisaqarnitsinnut tunngatillugu assigiinngitsut qulaajagassat, kisianni pingaartupilussuuvoq Danmarkimi apuukkaanni uani partiit suleqatissagut taakkua qanimut aamma oqariartuuteqarfigissallugit, ataqqineqassuugut, Aamma siunnerfitsinni anguniagaqartiginissarput pingaaruteqartupilussuussooq. Nunatta angusassaa pitsaanerpaaq tassani aqqutissiuuttariaqarparput. Uagut tassa ersarissamik Siumuminngaanniit sassartitagut ersarissamik oqariartuutigisariaqarpaat uagut Socialdemokraatit siulittaasuat toqqassavarput statsministeritut. Tassa Inuit Ataqatigiit Siumukkullu siornatigut Folketingimi suleqatigeereernikuupput unnersiutigineqartumik. Taamani suleqatigeeqqissavisi? Tassa uani massakkut ullumikkut tusarpara kaffiseqatigiissimasut, kaffiseqatigiinnerlu tassa aamma alloriarneruvoq. Taamaattorli aamma imminut qanoq ittut naaperiarsinnaanissaannut tunngatillugu pingaartupilussuuvoq inuit taakkua nammineerlutik marluullutik sammilaariarlutik paaseqatigiinnissaat. Kisianni pingaartupilussuuvoq ila nunarput sinniisui taakkua suleqatigiissinnaanissaat. Ersarissamik aamma oqariartuutigivaat Aki-Matildap aaqqiaginngissuteqartarsinnaavugut aamma taanna ataqqineqassooq, kisianni sukkut naapiffeqarsinnaanersugut taanna pingaartittariaqarparput. Múte, isumalluarpisi ilissi suleqatigilluartoqassasoq? Soorunami suleqatigiinnissaq apeqquserneqartariaqanngilaq nunarput nuna sinnerlugu tamatta qinigaatitassagut. Qinigaaffimmi uani aggersumi. Aammalu suleqatigiinnissamut politikkikkut tunngavinnik pitsaasumik siunnerfeqaqatigiinnermik. Aamma qineqqusaarnermi assigiisaartunik ilaatigut oqariartuutinik. Ataatsimoorfiusunik aammalu partiit nunatsinnilu aamma kissaatit tamarmiusut ataatsikkut suliarineqarnissaat. Naalakkersuinik siunnerfitta Folketingimi ilaatigut suliassaqarfinni kalluaasut taakkua suliarinissaannut ataqatigiissaarnerup pitsaasup tunngavissaat ilarivaa qinigaatitagut taakku marluk suleqatigiilluassasut. Neriulluarpugut uagut qinigaaffimmi uani aggersumut sulilluartoqarnissaanut Inuit Ataqatigiinninngaanniit piareersimavugut aammalu katersuuffigilluarneqarneq taanna qujassutigalugu. Ja, qujanarlu takkussinnaagassi pilluaqqigitsilu. Qujanaq. Ja. Savalimmiuni Sambandspartiet aamma Javnaðarflokkurin tamarmik Folketingimut isertitaqarput. Savalimmiuni tusagassiorfik Kringvarp taama allaaserisaqarpoq. Socialdemokraatit partiianniit Javnaðarflokkurinimit Sjúrður Skaale 3331-nik qinersisoqarluni qinigaaqqippoq. Taanna 2011-mi Folketingimut ilaasortaavoq aammalu 2008-mi sivikitsumi sinniisussatut ilaasortaalluni. Talerperlerneersoq Edmund Joensen Sambandspartiimeersoq 1885-inik taaguunneqarluni Folketingimut iserpoq. Edmund Joensen Savalimmiuni siornatigut lagmandiusimavoq siornatigullu Folketingimi ilaasortatut ukiorpassuarni misilittagaqarluni. Aleqa Hammond Folketingimut qinigaanngitsoorpoq. Qinigaanngitsoornini sumik pissuteqarnersoq aperineqarami Nunatta Qitornaa sinnerlugu sassartup ima akissuteqarfigaa. Tassa nassuiaasersuarsinnaanngilarput annertunerusumik innuttaasut taasineqartut taama isikkoqarmat aamma tamakkiisumik akuersaartuussaallugulu ataqqisussaavarput. Ima paasineqassava suliatit naammagineqarsimanngitsut? Isumaqarpunga uani ila innuttaasut qanoq taasinerat ataqqissavarput aamma tunngavilersuisersorlutik qinersinngillat. Folketingimi ilaasortanngortut Aaja Chemnitz Larsen aamma Aki-Matilda Høegh-Dam qinersisartunik isumalluarfigineqaqaat. Qineqqusaarluarsimanerat anguniakkaminnillu ersarissuliorsimanerat qinersisartut aqqusinermi naapitatta maluginiagaasa aamma ilagaat. Folketingimi ilaasortanngortut Aaja Chemnitz Larsen aamma Aki-Matilda Høegh-Dam qinigaalluarmata Qaqortumi aqqusinermi naapitatta qujamasuutigaat. Ajunngeqaaq, pikkorippaseqaaq aamma. Neriuppunga sulilluarumaartoq siunissami. Ajunngeqaaq, saqqumilaarluarsimaqimmata qinigaapput. Tassa qujanaqaaq inuusuttut taakkua neriunaateqarluartut qinerneqarmata. Uanga qujaqaanga assukuluuvoq. Nuanneq isertitsilluni. Qinigaasut qineqqusaarluarsimammata aamma maluginiarneqarpoq. Malugisinnaagakku pikkoriffillit. Taavalu ersarissiliortartut. Naatsorsuutigaakka sulilluassaqisut aamma taamatut neriorsuinikuummata qinersisartuminnut. Qanormi, qanitsartumilaarnikuugami, qineqqusaarluarnikuugami? Tassa Facebookikkullu livertarniarlutillu assut malinnaatitsinikuupput qinersisartumik. Isumalluarfigeqaakka aamma neriuuteqarfigeqaakka sullissilluarnissaannik. Sulilluareerpoq, sulilluarnissaannik ilimageqaara. Qinigaasut qineqqusaarutitik eqqaamalluassagaat qinersisartut neriuutigaat. Eqqaasinnaavakka meeqqanut tunngasut, taavalu atornerluinermut tunngasut tamakku tassami. Ingerlalluarumaaraat. Aap, tassa taakkua taakkartornikuusaat annerusumik, politeeqarnermut tunngasut taavalu avamut niuernissatsinnut tunngasut tamakkua suliniutigissagaat kissaatigeqaara. Suliniutissaat, qineqqusaarutaat, nilliaataat, nipaatsumik oqalunnatik nipitiileermat taakkua assut tusarluarneqartarnissaat neriuuteqarfigikuluarpakka. Qinigaasullu sullissilluassasut qinersisartut aamma naatsorsuutigaat. Naatsorsuutigivakka iluamik sullissilluarumaartut taavalu aallukkusutatik iluamik aallukkumaaraat. Sulilluarnissaat nuannerunaqaaq ilimanaqaaq. Tamarmik qiingasuugaanni. Nunatsinniit Folketingimut ilaasortassanik qinersisarneq soqutigineerukkiartorpoq. Folketingimut ilaasortassanik 2007-imi qinersiartorsimasut 64,4 procentiupput. 2015-imi 50,4 procentiullutik. Ukioq mannalu aamma ikileriaqqipput. Folketingimut qinersinerup innuttaasunik soqutigineerukkiartornera sumik pissuteqarsinnaanersoq politikkikkut naliliisartut ima nassuiarpaat. Imatut tikinneqarani annertuumillu ila qineqqusaartoqarani illoqarfimmi soorunami soqutiginninnerani aamma taanna iluaqutaanngilaq. Imaappoq misigisimapput illoqarfinni nunarput isorartoqimmat aamma tikinneqartarnissaminnik aamma piumasaqartut. Tikinneqartanngikkunillu aamma soqutiginninnerat aamma soorunami alliartornavianngilaq. Partiit aamma tassani avoqqaarineqarsinnaapput, ilami partiit akisussaaffigivaa paasissutissanik qinersisartunut suliniutiginiakkatik pillugit qinersisartunut sassaalliutigisussaagamikku. Kisianni qinersinermi kingullermi 2015-iminngaanniit nalunngereerparput 2019-imi qinerseqqittussaalluta. Kisianni partiit ajoraluartumik inernilertariaqarpoq piffissaq kingullerpaaq atorlugu qineqqusaarutinik siammarterillutik aallartipput. Takusinnaavarput Upernavimmulluunniit plakatinik takkuttoqarsimanngilaq. Plakati aamma tassami qinersinissamut tinnersaaqataasarami immini. Taamaattumik tassa partiit qineqqusaarnissaminnut piareersartarnerat sassartitaminnik piffissaq kingullerpaaq atorlugu aatsaat saqqummiussisarnerat qinersisartunut nalorninermik pilersitsisartoq annertoorujussuarmik qularutissaanngilaq. Nunatsinni qinersisinnaasut 49,9 procentiinnaat pingasunngormat qinersiartorsimapput. Folketingimut qinersisoqaraangat qinersiartornissaq sooq taama soqutigineqanngitsigisarnersoq Aasianni aqqusinermi naapitatsinnut qinersinerup aqaguani apeqqutigaarput. Taasisinnaasunikua 49,9 procentiinnaat ippassaq qinersiartorsimasut, tamanna qanoq isumaqarfigiviuk? Annikippallaarujussuarput. Aappi, illit taasiartorpit? Naamik. Sooruna? Danmarkimi feriaqqamilluta periarfissaarukkagut. Illimmi taasiartorpit? Suu. Sooq taasiartorpit? Tassa qinersisussaagatta. Taasisinnaasunikua 49,9 procentiinnaat ippassaq qinersiartorsimasut, tamanna qanoq isumaqarfigiviuk? Asuki, malinnaanikuunngingaarama sianigisaqanngilanga. Okay. Ja. Qinersiartorpimmi? Naamiluunniit. Sooruna? Asuki, Kalaallit Nunaanni qinersinikuunngisaannarpunga. Ja. Soormita? Ukiut marluk qaangiummata aatsaat Kalaallit Nunaannut tikeqqinnikuugama ukiut qulit qimaqqanikuullugu. Soorlu eqqarsaatigissaani nunarput 56.000-inik inoqarneqartarpaat. Inuusuttorpassuullutillu massakkut qinerseqqaartussat. Eqqarsaatigissagaanni ikippoq, soqutigineqarpallaarsimanngilaq. Ulluinnarni oqallisigikkajunngilarput taanna Folketingimut tunngasoq. Taanna aamma angalasarnerilu aamma killeqarlutik Folketingimi soorlu sinerissamut angalasarneri. Naalakkersuisut qinersisoqaraangat nunatsinni angalarsuartarput. kisianni Folketingimut taamaassaaq sanatik. Siunissami Folketingimut taasisut amerlissappata qanoq iliortoqartariaqarsimavit tassa? Qanoq taassanerpara, sulineq saqqumilaarnerusuuguni. Taakku Folketingimi qinigaanikut nalunaarnerusaraluaruni suliaminni immaqa iluarnerussagaluarpoq. Naluaraluunniit. Saqquminerullutik, saqquminerusariaqarput qineqqusaartuussagaanni, tassami 49 procentiinnaat qinersisimappata immaqa nunattaluunniit affaajunngitsut malinnaasimassapput pinngitsooratik. Siusinaarluni immaqa saqqummiukkaanni taavalu periarfissillunga aalajangersimasumik immaqa takkuttut ikannerussagaluarput. Tassa angalanerusariaqarput imanna Facebookikkut allatigullu qineqqusaannginnarnatik sunniiniaruni tassa taamaaliortariaqarput. Qinersinermut tunngasut sammineri tamaanga killissavarput. Nutaarsiassallu naatsut saaginnaariartigit. Kalaallit arnat assammik arsartartut Mexicomi nunarsuaq tamakkerlugu pissartanngorniunnermut anguniunnerminni Den Dominikanske Republikimut unamminerminni 22-20-mik ajugaagamik bronzinnapput. Taamaakkaluartoq kalaallit assammik arsarluni VM-ertoqarnissaanut angutinngitsoorput. Trinngornerput assut nuannerpoq. Soorunami etsinngorsukkaluarpugut. Etsinngorsimasuugutta VM-imut anguttussaagaluaratta. Kisianni trinngornerput angusaq nuannertorujussuuvoq, tulluusimaarnaqaaq, unammisartut ilaat Anja Heilmann KNR-mut oqarpoq. Atuagannguaq Nuummi Noorlerni naqinneqarpoq 1793-imi. Nipi tusaajuminartoq inullu kulturikkut ataqqinaatilik akornatsinniikkunnaarpoq. Steffen Heilmannimi sivikitsumik napparsimareerluni toquvoq. Aallakaatitassiortoq 1983-imillu 1987-ip tungaanut kulturimut ilageeqarnermut ilinniartitaanermullu naalakkersuisuusimasoq 77-inik ukioqarluni toquvoq. Steffen Heilmann Kalaallit Nunaata Radioani aamma pisortaasimavoq. Radioavisimi kulturimullu tunngasunut immikkoortortaqarfimmi aamma sulisimalluni. Sapaatip akunnera una politikkikkut pisoqarluarpoq, Inatsisartummi upernaakkut ataatsimiinnertik ullormi Folketingimut qinersivimmi naggaserpaat. Oqallisaasimaqisut ilaat tassalu imigassaq pillugu inatsisissap qasukkarneqarnissaa pingajussaaneereerlugu Inatsisartut ullormi ataatsimiiffimmi kingullermi akueraat. Taamaalilluni imerniartarfiit unnuakkut sisamat tungaanut sassaalliinertalimmik ammasinnaalernissaat Inatsisartunit akuersissutigineqarpoq. Imigassamik aalakoornartortalimmik sassaalliiffiusut tallimanngornermi arfininngornermilu ullup qeqqaniit unnuakkut sisamap tungaanut sassaalliisinnaalernissaat Inatsisartunik akuersissutigineqarpoq. Sassaalliinertaqanngitsumilli ullaakkut tallimat tungaanut ammasinnaassallutik. Ukiutoqqami juullillu aamma akornanni aalakoornartortalimmik unnuakkut sisamat tungaanut sassaalliisoqarsinnaalissaaq. Imigassanik aalakoornartortalinnik niuertarfinni nioqquteqarsinnaaneq aamma Inatsisartut sivitsorpaat. Tassa ataasinngornermiit arfininngornermut nalunaaqutaq quliniit arfineq-pingasut tungaanut imigassaarniartoqarsinnaalissaaq. Inuusuttut 18-it inorlugit ukiullit sivisunerusumik imigassamik sassaalliiffiusumi kaffisorniartarfinniissinnaatitaalissapput. Unnukkut aqqarngup tungaanut tamakkunaniisinnaalissallutik. Imigassat aalakoornartortallit pillugit ussassaarineq, allagarsiussineq allatulluunniit ussassaarineq inerteqqutaajunnaassasoq Inatsisartunit aalajangiunneqarpoq. Imigassat aalakoornartortallit tamarmik pisiniarfimmi pisiassanit allanit assiaqutsersornissaannut piumasaqaat atorunnaarsinneqarpoq. Imigassaq pillugu inatsit nutaaq qaqugu atuutilissanersoq nalunarpoq. Inatsilli tamanut saqqummiunneqareerpat aqaguani atuutilersinneqassaaq. Issittumi ilisimasassarsiortartup Knud Rasmussenip inunngorneraniit ukiut 40 qaangiunnerat malunnartillugu Ilulissani illumi inunngorfigisimasaani tallimanngormat immikkut malunnartitsisoqarpoq. Suullu takuniarneqarsinnaaneri katersugaasiviup pisortaanut paasiniarparput. Aajuna Knud Rasmussen assinga, kiina taamaattoq naamiingassaanngilaq. Knud Rasmussen 1879-imi Ilulissani inunngorpoq. 12-innillu ukioqarluni Ilulissaniit Qallunaat Nunaannut atuariartorluni aallarpoq. Qatanngutigiinni pingasuusuni angajullersaasimavoq, aajuna najaa aana nukaa. Knud Rasmussenillu Issittumi ilisimasassarsiortartutut tusaamasaasup inunngorneranit ukiut 140 qaangiunnerat Ilulissani katersugaasivimmi aqagu malunnartinneqartussanngorpoq. Ukioq manna ukiut pingajussaat taamaaliussuugut. Pissutigalugu maani Ilulissani inunngornikuummat seminariaasimasumi maani massakkut katersugaasiviusumi. Tamannalu malunnartillugu katersugaasivimmi quliniit pingasup tungaanut tamanut ammasumik ilaatigut kaffillertoqassooq. Kaffillernerullu saniatigut Knud Rasmussenip ilisimasassarsiorluni angalaneranit kingullermit allattukkat misissuataarneqarsinnaassapput. Aqagu qupperarneqartussat 7. Thule-ekspeditionimut tunngasuupput, tassa Tunumi Kujataanilu angalanerat. Soorunalimi ukua atuakkat pisoqaagamik eriagisassaapput. Tassa aajuna aqagu qupperarneqarsinnaasoq. Kisianni tusaamasaassutiginerpaavaa 5. Thule-ekspedition, tassa Kalaallit Nunaanni akilinermut angalanerat. Tassani paasivaat inuit imminnut naggueqatigiittut taavalu oqaluttuatoqarisimasaat aamma imminnut assingusorujuusut. Tassa ukiut 140 pineqarput. Knud Rasmussenip inunngorneraniit ukiut 140 qaangiunnerat peqatigiiffiup Knud Rasmussen Selskabip Danmarkimi aamma ilaasortaminut malunnartippaa. Tamakkuupput sapaatip akunnerani qinersiviusumi nutaarsiassaatitta ilaat. Eqqaasitsissutigissavarali nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni, tassa KNR.gl-imi malinnaavigiuaannarsinnaagassigit. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, pinnsisiorluarisilu.